Rekao su treba nas ima 3 od 2 eura. Ne, dobro, garanti. Ali tek drugi ili treći već. Izašao raspored? 90. 90. Nemam 90. 70. Neke dve kare. Neke dve kare. Igraš treći? Ne, treći meč. Da, ja igram isto treći. Da, za koga sad navijem? A? Za koga ja sad navijem? Za... Bravo. Za njemu samo treba zadržiti. Majke. Uvijek pet pori hodin, to će ja podrežiti. Evo ima noge. Treba bucati. Ali ako ga napijem... Ima se naspalo džuki u onaj čošak da se spaju dve linije, vrat pogodnje. Gdje to u sami? Ja gledam nevoj po toho gdje... Da, on znaš kao, on je to gađao, znaš, on se tako to podrije. Da, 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 da